Bonzour, misie. Ki ve dir, bann Jamaika, korek la, e dan lord, tou zafer pozitivite, nou partaz pozitivite kot nou ale. Wi, mo apel sa mo nouvo sante. Bienvenue. Bann Jamaika. Comment vous appelez-vous, monsieur ? Original Bob Lia. Oh, j'ai pas trop saisi. Original Bob Lia. Original Bob Lia. Ya, ya, ya. Zafer la pou mwa, non la explozif selman. Enn ti presizion zis pou twa. Original, original, parski ena enn sel Bob Lia. Bob Li, Bob, Bob, se baw. Enn non explozif, to konpran la, wi. Bob Li, Li, se kom mo bann kamarad pou kriye mwa, zot dir, "Hey, Bob Lia, Bob Li, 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 mwa, mwa, mwa." Original Bob Lia. Aya, presizion. Très bien. Bienvenue, monsieur. Original Bob Lia. Yes, I. Monsieur Lee. Nous sommes heureux de vous rencontrer. Pouvez-vous nous parler un petit peu de vous ? Eh, dres sa dan lord sa, nou pas enn bon ti moman la, wi, soley for, zot dan laplas. Alor, mwa, mo pran tou zafer sinp. Sinp, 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 sinp. Sinp. Parski ki fer kav to krwar? Eh, mwa enn malad. To konpran, mo pran mo ti minbwi, mo pran mo ti bis, mo dan Rozil, mo dan Porlwi, mo dan Pamplemousse, mo dan Flacq, mo dan Lesid, mo dan Lenor, mo zis partou. E kouma dir kav to krwar? Eh, mo pa pet wa, mo pa pet payet mwa. Tou zafer sinp. Wi. Vous êtes sur les réseaux sociaux ? Ki dir sa? Les réseaux sociaux. Ah, so! Kouma sa, so, wi, Facebook, sa. Sa la, la, hem, hem ti kamera la, la, wi. Eh, mari bonn to, non? To gagn partaze, to gagn sa bann tifi ki ena lor la, la, wi. Eh, akoz se mesaz mo gagne la, wi. Zafer la pran mons. Et vous faites aussi de la représentation de produits ? Ki dir sa? Vous faites de la représentation de produits ? Prodwi. Wi, eh, dres sa. Tou seki bann la kriye mwa, zot dir mwa, wi, be vinn fer enn piblisite, vinn fer sa, sa. Mwa, pa piblisite, mwa, mo gagn, mwa. Hey, hey, wi. Nou kontan bat bis nou, wi. Nou ale, nou gagn sa, nou gagn par isi, nou gagn par la, nou gagn ti manze par isi, ti manze par la. Eh, mwa, mwa enn dimoun sinp, bon, pena boukou zafer kot mwa. Bann dimoun donn mwa bann zafer, zot dir mwa, wi, piblisite. Ki piblisite pou al fer, wi? Mo dir, eh, avoy sa la, korek sa. To gagnan, mo gagnan, nou fer sa koumsa. D'accord. Et du coup, vous vous considérez comme un influenceur ? Sa, se, sa. Wi, fis, wi. Sa, seki to dir la, la. Kouma to anvi apel li, apel li. Mwa, mo kontan, kan mo gagn prodwi par isi, prodwi par la. Bann la dir, wi, kouma, enn plis, sa, se korek. Finalman, ena enn lot, zot dir, ah, se anbasader, anbasader. Mwa, mo ti pe met mo nom anbasader, to kone, finalman, mo dir non. Original Bob Lia. Wi, anbasader, finalman. Zot met enn mark ar mwa, mo trouv sa mari bonn to tou, to gagn ta dimoun ki swiv mwa, me sa mwa kav to krwar. Eh, dan mo landrwa, mwa enn dimoun sinp, mwa. Mwa, mo kontan bat mo bann ti son. Finalman, bann zanfan vinn ar mwa, bann la ekout mwa, bann la res ar mwa. Finalman, dir, wi, wi, to enn fizer, twa. Hem, seki to dir la, la. To enn fizer, mo get zot koumsa, bann zanfan la res ar mwa. Finalman, tou seki mo fer, zot fer parey. Mo pran enn toothpick, mo met dan mo lena, zot pran se mem mark toothpick. Mo pou al asize lor enn sez, lor enn espes sez plastik, zot pran se mem sez plastik. Sa ki apel fizer la, sa. D'accord. Et vous travaillez avec des marques ? Eh, pa travay. Pa apel sa travay. Ah, bann la, zot anvi ki mo dir enn ti piblisite, mo donn zot, parski kav to krwar. Eh, zafer la pran mons, wi. Kouma dir, dan enn sitiasion koumsa la, Covid, tousala, tou zafer konplike, si nou pe gagn ed nou kamarad, wi. Nou ed nou pa, dir li, avoy prodwi la, korek sa. Anmemtan, mo met sa kot mwa, non? Bon, ça tombe bien puisque nous représentons une marque et nous aimerions que vous puissiez en faire la publicité. Bravo, kan zot inn swazir bon dimoun, nek avoy zot gete. Peu importe le produit. Avoy zot gete, mwa, mo pa kas latet ki prodwi X, Y, Z, se pa ki zafer. Mwa, mo pran sa prodwi la, mo fer enn sante. On peut essayer là de voir comment vous vendez le produit ? Bravo, kan zafer la pran mons, to ni pou amize la. Allez. Alors, le produit, c'est celui-ci. Touzour! Abe touzour ena boukou kot mwa, pa krwar ki roulo touzour ena kot mwa la, ha. Sa bann tifi la vini, zot pran touzour, mo dir pran, ale, koumsa. Sa plan, se korek sa, nek pran sa foto la, la, koumsa, mo poz sa la. Tir foto la, to gete. Mo post sa deswit la, to gete konbien dimoun pou gard gete touzour. Ant so bann zanfan dan landrwa la, bann la vini. Original Bomb li ya! Sa touzour to fer li la. Li top! Li top! Zafer la pran bon zwe! Et au niveau de votre cachet ? Non, mo pa kasiet. Kasiet, mo pa kontan zwe kasiet. Mwa, mo kontan montre, show off, kouma zot dir. Show off, ay la, show off. Mo kontan show off. Non, non, votre cachet, votre rémunération. Ki sa? Votre paye. Non, mo pey soz. Non. To krwar pou nanye mo met sa kasket la? Pou nanye mo met sa kasket la, mwa, kouma servi pey, mwa? Non, votre argent, votre salaire. Votre paye. Non, mo kone pe fer sa. Ekout sa, li, get sa, mo pa gagn, mwa, pli ena bann soz, mwa, pli mo kontan, pli mo paret, kouma dir, e zafer la pran bon swe. Non, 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 je reprends. Bon, pa pe konpran, explik mwa. Koze bien, koz kouma mwa, koz bien dan enn langaz konkre, koz bien, ay la. Est-ce que vous travaillez gratuitement ? Ah, travay gratwi, be wey ta. Ki mo pa pran kas, sipa ki, mwa. Wey, mo kone kas inportan, me selman to kapav, kouma dimoun dir, li pa fer leboner. Leboner, mwa, mo leboner, se kan mo lev boner. To konpran? Mo gagn lev boner, mo fer tou mo bann zafer, mo fer sa gratwi, mwa, mo dir donn prodwi la, mo fer li. Vous vous rendez compte que c'est un métier quand même ? Ki dir? Donc vous faites votre métier gratuitement. Non, me pou mwa, li pa enn metie sa, wey. Mwa, mo bat mo bann ti sante. To konpran, wey, get la, mem la. Yer, mo'nn fer enn sware, yer, mo'nn sante, mo lagorz inn sek, finalman la, get zordi kouma. Me non, be, se korek sa, mo pe dir twa, donn prodwi la, mo pou servi, ha, mo pe servi, to gagnan, mo gagnan. Dan lord sa, wey, zafer la pran mons. Ben, merci beaucoup, monsieur. Madam Maika, plezir, kontign partaz soz, pozitivite, ek pa bliye, sa prodwi la, la, nek gete, to mo fer enn lot son biento lor la, la. Tchambo! Yes, I!